Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahilladzi arsala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Alhamdulillah, para sahabat-sahabat Toto, di kesempatan siang hari ini kita berjumpa kembali di dalam channel Samir Tutor Production. Dan alhamdulillah di kesempatan siang hari ini kita akan membawakan tema kesehatan kita, yaitu resep herbal untuk batuk dan flu. Para sahabat tutor, diketahui kondisi cuaca di beberapa hari ini memang cukup membuat tubuh kita banyak mengalami perubahan. Contohnya pusing, ya, vertigo ataupun migrain, dan juga perubahan pada siklus ketahanan tubuh apabila kita udah kena yang namanya flu ataupun batuk. Ini memang sangat mengganggu aktivitas kegiatan kita sehari-hari, karena flu yang dihasilkan di dalam tubuh kita ini dapat mengganggu beberapa fungsional organ tubuh kita. Yang paling utama adalah ketahanan daya tahan tubuh kita itu cepat sekali mengalami perubahan. Yang pertama adalah demam, panas, dan pusing, juga sakit pada dada dan perut. Karena flu itu seringkali mengeluarkan cairan yang berasal dari bagian atas otak kepala kita, yang membuat hidung kita menjadi gatal sehingga menyebabkan bersin, ya, dan juga mempengaruhi tenggorokan kita, ya, panas, kemudian gatal. Ini yang terjadi pada gejala-gejala flu, ya, dan nanti berujung pada demam. Nah, bagaimana supaya hal itu tidak terjadi? Maka hal yang sebaiknya harus kita lakukan adalah, yang pertama adalah mencukupkan istirahat. Di aktivitas saat itu kita harus hentikan, ya, paling tidak untuk tidur beberapa jam. Kemudian juga usahakan tubuh bersih, tempat tidur ataupun rumah kita dalam kondisi bersih, ya. Dan yang selanjutnya adalah mengkonsumsi herbal. Tetapi bagi kalian yang urgen, yang banyak jadwal atau aktivitas urgen, boleh kita konsumsi obat Sanaflu ataupun untuk pereda flu. Nanti setelah tubuh mengalami sedikit perubahan, maka segera beli herbal atau buat minuman herbal, ya. Minuman herbal itu bisa kita buat dari komposisi kapulaga, ketumbar, kemudian cengkeh, ya, ditambah dengan madu sialang ataupun madu multiflora. Kemudian resep herbal untuk HNI yang kita butuhkan adalah penstabil darah, ya, penstabil darah seperti adanya kopi chevon agar peredaran darah kita tetap berjalan lancar walaupun kita dalam kondisi yang sakit. Kemudian Andrographis centella, ya. Itulah beberapa resep urgen yang perlu kita siapkan ketika kita mengalami flu. Mudah-mudahan materi ini bermanfaat untuk kita, saya pribadi, dan untuk semuanya. Mohon maaf apabila ada kekurangan dalam penyampaian materi. Kita semua masih dalam belajar, dan semoga kalian sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.